Kuri uyu wa gatandatu igenekerezo rya 20 Ndamukiza hatunganijwe ibikorwa rusangi byo kubetona ahagiye kuzoba ibiro vy'ishure ry'abagendana ubumuga hamwe no gushira intebe mu birasi. Ewe itwijugwaruka ntawe utokumviriza. Hatunganijwe ibikorwa rusangi mu ntara Cibitoke komine Rugombo zone Cibitoke ku mutumba wa Cibitoke ku nyubakwa y'amashure y'abagendana ubumuga. Ivyo bikorwa rusangi bikaba vyari ivyo gupava canke kubetona mu nyubakwa izoba ibiro vy'iryo shure. Ico gikorwa catewe iteka na buramatari w'intara ya Cibitoke ndetse n'abandi bubahwa batandukanye hamwe n'abene gihugu. Muri ivyo bikorwa nyene hakaba hakozwe n'igikorwa cyo gusomba intebe abanyeshure bazicarako. Izo ntebe zikaba zasombwe n'abajijwe kunguruza abantu n'ibintu bakoresheje amakinga. Mwijambo rya nyakubahwa buramatari w'intara ya Cibitoke yagize ati udakora ntakarye. Ntivyumvikana ukuntu umuntu atitaba ibikorwa rusangi ariko akaba uwa mbere aza gutonda mu bahabwa isukari, ugasanga uwitaba ibikorwa vy'iterambere nta sukari aronka. Ati ndasabye ababijejwe ko boza barandika abitaba ibikorwa rusangi kugira abaribo bazoza babanza guhabwa iyo sukari. Ibikorwa mukoze ngaha iyo komini ikoresha amafaranga arico mwari kuzoronda muri komini mukakibuka, ariko ku nguvu zacu twese tugiye hamwe murabona ko dukoze ibikorwa byiza cyane rwose. Ndabahamagarira rero gukunda ibikorwa rusange, ntimuze murarindira yuko indongozi abajeje intwaro bande bose baza kubugarira banda kubaca amande kandi ibikorwa n'ibyanyu. Hariho benshi baciye ngo twese ngo turago dusenga ku isabato tugaku isabato, ariko indongozi zose ziri ngaha zinyumva, abajeje bisata bitandukanye biri ngaha mu nyumva, mwumve ko ibikorwa rusanga ari bya twese. Wadakene kubikora hari ibyo tuza gusaba ati tukabimwangira. Uno munsi nabonye ko twadukaye kw'imiryango mutatuzanye. Mwatuzanye? Nta ibikorwa rusanga bikurikira. Nyakubahwa umurongo inama mpanuzo ya komine, abadoda mu rusange nimubasinyiremo yuko bakoze. Ejo uzoda gusaba ijambo musitane, uzoda gusaba ijambo rya chef zone aza yitwaje kajya kaye. Adasinyemwo aca yigira. Hari isukari kiratangwa abakuru bituma muri ngaha. Uje kugura nurabe yuko yaje mu bikorwa rusangi. Udakora ntakajye. Ntabwo zo kwicara hari amazu yacu. Isukari je akabaza gutonda ubwa mbere ngo nibamuhe hari umwe n'igihugu yamangaha mu bikorwa tamatiko turakora. Niya twese mugabo ubwa mbere wakoze. Nije mugiye gati udakora ntakajye. Ajya makaye rero mugere mu yagendana. No musi bako mutagendanye macambwira abatware banyu bakabasinyiramwo. Hanyuma umutwara acadunguruka muri quartier yiwe yuguza ati turabe wikaida sinyemwo amucamande ko nta bindi byokora. Murebe ko bitazosanga ibintu byose byikora. Duhamagara abantu gira isuku mugabo nabyo dukora. Birateye isoni kubona umuntu mu rugo akubura indani kwiremba agaca yihorera. Aha nta nkomeze hati. Ziruzuye. Wamenya hano hari inkumi kera nuko yakubura gushika hehe kwibarabara, ariko abo umenga sigaye bose. Ubu rero turagomba ko dukora isuku y'Icibitoke, turagomba kwihinduka nisura kumera kwa kundi yari imeze kera. Ikindi yongeye gutanga impanuro ku bantu baharika, aho yanavuze ko vuba bagiye gusezerera abantu baharitse. Le 25 uzamumpaye intone, ndakeneye intone z'abantu bose dufite abagore batatu babiri naje ndimo kugira ngo impanuro tudironkere hamwe dusigara numwe abandi tubarungiki wabo cyane. Bazokwihangana nakundi.
mu kurangiza ijambo yashimiye abenegihugu muri rusangi bitabiriye ibikorwa rusangi. Twobamenyesha ko muri zone Cibitoke ibikorwa rusangi biriko biritabirwa n'abenegihugu benshi batandukanye, ariko cane cane abunguruza abantu n'ibintu bakoresheje amakinga, abo bita abataxi vero. Ubu bariko baritabira cane ibikorwa vy'iterambere muri zone Cibitoke. Wavreb ijwi ry'ugwaruka FM.